Tunas ijin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampure saq sareng sami dewek pelungguh tunah kangen, hormati, banggaken, dan muliaken sananda rai utawi rake pelungguh Dani Lalu Rijani saq ngadeg melinggih kebaos dados Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat Desa yang dewek hormati, pemolih sareng jajaran staf dan DPRD. Dane beli tokoh budaya, salah satu tokoh budaya yang pelungguh, dane beli Doktorandus Haji Putri yang dewek muliakan, Wajah Ngesan yang dewek muliakan, nini, mami, sanak bije hadirin senamian, para sesepuh, para penglingsir, para pemucuk adat-adat istiadat Sasak Lombok Tengah, saq rauh yang cepat ini dia dewek muliakan, khusus kehadapan, keharapan dane pengemong krame dan sekaligus kebaos kepala desa, dane pengemban adat dan sekaligus kebaos kadus utawi kelian, singkatnya, raga-raga senami yang dewek muliakan, saq dimuliakan insyaallah taala yang dewek muliakan. Ampure, sedurung dewek matur seciren kaitan secara umum napi pekayunan dari kepala dinas, ya karya ulun buku pedoman adat Sasak niki, sang nenten tiaq kanggo betelah. Dewek ngiring sareng sami mengajak dewek pelungguh senamian, ikenggo betelah terus dan terus, ngiring matur syukur kehadapan Allah Taala. Ngiring sareng sami ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Yang kedua, uraian yang tetep masih kanggo betelah, dewek ngiring raga-raga senamian terus dan terus ngiring aturang selawat kehadapan Rasulullah Nabi, ngiring sami ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ampure nini mami sanak bije yang dewek muliakan, sekadi napi saq ungkapang pewarta panitia saq baruq sampun kondang, dewek ndikayang yang ngaturang seciren jari narasumber. Sebenar uraian nenten man ya cocok pantes dewek yang ngaturang kehadapan pelungguh senamian kaitan dait ya jari narasumber kaitan dait adat-adat istiadat. Menawi yakin ke dewek, dewek pelungguh senamian niki lebih wikan, lebih paham. Laguq napi pun saq ngiring baosang mangkin niki, saq ngiring jari usup sile sangkep napi saq tekayunang dalam kebersamaan pekayunan yang pelungguh dalam pengiring margian di sekebaos adat istiadat Sasak khusus saq Lombok Tengah. Pampurayan nini mami sanak bije yang dewek muliakan. Dalam kesempatan niki ampure menawi pekayunan Bapak Bupati sedulur pengendikan dane kepala desa baruq sejalan dengan visi misi Bapak Bupati, minta tengiring margian, lestarian budaya searang napi aran adat istiadat yang pelungguh bangsa Sasak niki. Nah, jadi dalam buku pedoman saq katurang mangkin niki, sistematika saq ngiring katurang ya sampean, pertama pendahuluan, bab saq sampai pitu bab, ya. Menawi dalam saq pitu bab niki mangkin dewek yang berbagi kance narasumber saq lain, yang aturang jok harapan pelungguh senamian, sekadi pengandike Bapak dane kepala desa baruq, nanging buku panduan pedoman saq aturang jok harapan pelungguh senamian niki jauq-jauq ya becik sempurna badeq saq mana dewek. Awinan mangkin ngiring sosialisasi niki yang melusuri itu. Napi taoq kirang lemper kurang patut ngangge dalem buku saniki daweg ngelungsur teromboq, ngelungsur pelengkap pengandike pewarta leq Belung Senamen adin saq salan sayan solah becik. Napi buku pedoman niki jaq jari referensi, jaq jari pedoman, bije jari saq kaping pungkur, adin bau jari contoh, dait taun berembe contoh. Boleh jok generasi penerus bangsa Sasak dan Belung saq leq Lombok Tengah pada khususnya dan Lombok pada umumnya. Perayaan niniq mamiq sanak bije yang dimuliakan. Napi awinan, napi sebab sampai raga Bapak Bupati temanikang dane sanak Lalu Rinjani dane pengemban napi aran dinas TPMT ya bentuk buku niki. Niki sebagai salah satu bentuk, sebagai salah satu bentuk kepedulian, tanggung jawab, beriuk sami bepekayuan yang Belung Senamian, ya berembe tetaq ngiring mangkin pesopoq kayun, maduar pekayunan, segulung sejaleng lebur anyong, ya jagaq ruen adep adat Sasak niki, adin saq memiliki integritas leq arepan tiang pelungguh dengan Sasak maupun leq arepan tiang pelungguh keluarga saq di luar suku Sasak maupun di luar bangsa Sasak Lombok niki. Niki yang menjadi acuan harapan tiang pelungguh ya susun buku niki, sekalipun ya kurang lengkap. Nah, dalam kesempatan niki perayaan menawi sekali pengandike saq baruq, lueq kelampan, lueq permagi bije jari mangkin niki, saya pun ngiring cingakin, khawatir tiaq boye cingakin atau lihat yang pelungguh pandang dalam kesempatan kehidupan sama niki akan tergerus, ya tergeser siq kehidupan-kehidupan di luar saq nenten sesuai dait adep adat istiadat Sasak yang pelungguh saq mule turun temurun saq ndeq uah betelah tegaweq saq yakini siq dewek pelungguh mule norma-norma saq solah, saq solah, saq seleh, saq baik, sehingga harapan tujuan pemargi penyusunan buku niki berbeda yang pelungguh sekadi napi aran ungkapan dengan lingsir dalam judul buku niki Sasak Mas Mirah. Arti berembe taq ngiring bije jari niki ungkapan sopoq dengan lingsir dengan toaq jok bije jari adin semulie-mulie manusie anak jari niki adin saq mulie leq arepan Allah Taala, mulie pun leq pade arepan panjak Allah Taala. Dikenen tiang sehingga teupama mas mirah. Mas niki kan logam yang paling mulia. Mas mirah, mirah niki batu yang sangat mulia. Ie siq umpamean kelampan harapan bije jari adin saq jari mas mirah. Nah, sehingga adin saq bau jari mas mirah niki, insyaallah yang kebaos mangkin di dalam napi aran, di dalam buku pedoman niki, pintar ngiring adin saq masyarakat Sasak Lombok Tengah mas mirah adin tatas tuhu tindih tresne. Nah, niki jadi tujuan, outcome harapan masyarakat Sasak Lombok Tengah mas mirah saq betatas tuhu tindih tresne. Menawi perayaan dari Kepala Dinas, perayaan dia sangat kurang lengkap, made mutu Lombok Tengah niki sawi saq tatas tuhu tresne. Anu nak terombok tatas tuhu tindih tresne. Niki baru lengkap. Jadi, nah, dari niki sebenar saq mule. Nah, napi kira-kira makna tatas tuhu tindih tresne niki? Mangkin niki ungkapan dalam bab-bab selanjutnya. Nah, laguq ampurayang, sekadi atur dewek saq baruq ya. Ayat ngiring mangkin bin tataq jap bije jari adin saq jari bije jari saq mas mirah. Adin saq menjadi logam mulia, adin saq jari batu mulia di hadapan tiang pelungguh, di hadapan Allah Taala. Jadi araq landasan-landasan dasar, pemikiran-pemikiran saq harus wikan, harus tepenter, harus tatas tuhu tresne siq tiang pelungguh saq dengan Sasak Lombok Tengah. Napi niki tiang pelungguh? Sering kebaos, mungkin sering pelungguh napi aran wikan, pirengan, mendengarkan dari para budayawan, para lingsir-lingsir. Araq telu hal penting saq utame siq dengan Sasak, dewek pelungguh bangsa Sasak saq wikan saq patem sebagai landasan acuan untuk berbuat dalam adat-adat memerintah Sasak. Saq pertame araq kebaos aran adat luir game. Niki filosofi adat Sasak, saq pertame adat luir game. Saq kedue adat tapsile. Adat game saq pertame perayaan, saq kedue adat luir game, Saq ketelu adat tafsili. Napi kenen adat gamen niki kaitan beberembe ruen kepacu kesolah kesoleh panjak Allah Taala niki dengan bangsa Sasak niki, semulia-mulia panjak Allah Taala, ndeq kanggo lupaq corapan Allah Taala. Gimana tentang adat gamen. Jadi, selapuq pemargi, selapuq karye, selapuq pegawean Sasak dengan Sasak niki, ndeq kanggo berbeda, bertentangan dengan syariat agama. Ie pesaq baos, adat yang bersendikan agama, adat beteken, betakaq, betatah agama. Nah, niki sebenarnya. Nah, lamun niki menggamel hal adat gamen niki, bije jari tiang pelungguh kaping pungkur, insyaallah, yaq jari panjak Allah Taala, bije jari saq masmirah, tatas tuhu jini teras. Nah, niki adat gamen. Nah, saq kedue, filosofi adat Sasak saq kedue adalah adat luir gamen. Nah, adat luir gamen niki aturan-aturan tata krama awik-awik tiang pelungguh saq ngiring sepakati, saq sampun temargiang saking rin turah mangkin, baq basen beli tiang beli alam saq dados duta wacana saq jari pembayun, ya. Saking rin turah mangkin, oleh laeq jangke mangkin, ndeq tebani iwal leq ruen tuntunan-tuntunan, norma-norma sampun temargiang niki, ie saq ngiring jagaq. Nah, niki, ie kebaos aran adat luir gamen. Mbe taoq ngiring betabeq, mbe taoq kene menurge, mbe taoq ngiring napi aran ya, bertemu, bertamu atau terima tamu leq gedeng keluarga, sanak keluarga, teman-teman, sahabat. Nah, niki kebaos dalem adat luir gamen. Nah, saq ketelu saq paling penting niki ya, kadang-kadang wikan adat gamen, wikan adat luir gamen, laguq kadang-kadang ndeq tao margiang. Napi saq niki saq ketelu adat tafsili. Lamun base tiang pelungguh nike mantang Sasak, penukur penganjeng. Napi yaq margiang lamun tuah wikan adat gamen dan adat luir gamen. Mbe taoq yaq laksaneang rukun Islam, mbe taoq yaq ndeq bertentangan kance adat gamen saq kance adat, napi aran, adat awik-awik tiang pelungguh. Nah, niki adat tafsili, penukur penganjeng. Ie kebaos aran adat tafsili. Berembe taoq maraq nyongkol, berembe taoq yaq ngawinang, berembe taoq besejati, berembe taoq beselapat. Nah, niki kebaos aran adat tafsili. Niki saq jeneng berat temargiang, gampang sebut, laguq berat temargiang. Kadang-kadang mangkin siq pinter, ariq ruen bije saq mangkin, siq meleq lalo saq beradat istiadat, kadang-kadang, "Aneh, Mami, ngulur side jari aku yaq medaran," bahkan kadang-kadang pura ya. Nah, niki yang kadang-kadang kebalik kebelah, mbe taoq toloq penukur penganjeng, nah, niki lagi. Nah, jari niki yang penting dalem adat tafsili. Nah, khusus saq kedue, saq ketelu, nah, pura ya. Timaq tuah ngiring wikan adat gamen, adat luir gamen, adat tafsili niki araq lime prinsip pokok dalem pemargi, lamun base keren, kandike dane Rai Lalu Rijane itu. Implementasi atau aplikasi atau ngiring margiang adat istiadat Sasak niki araq lime prinsip pokok saq ndeq kanggo telang leq dengan Sasak. Lebih-lebih mangkin pura niki rauh hadir dane pengelingsir, pengemban adat, pengemong kerame, ataupun saya mewakili. Pertame, napi prinsip pokok niki? Pertame, titi, tate, tertib, tafsile lan jatmike. Nah, niki ndeq kanggo ndeq tapal, ndeq kanggo ndeq tatas tuhu terasne. Nah, bilang siq tiang pelungguh, setiap bangse Sasak harus wajib hukum naq wikan titi, tate, tertib, tafsile lan jatmike. Wajib hukum. Napi karing pengelingsir? Kadus, ya. Uraian, napi pun ye alasan pelungguh, napi pun tan yaq ngeles, dane kepale dese, dane kadus, ndeq kanggo nolak. Dulek sejarah lueq saking rin turah mangkin, lamun wah adat jari kadus, otomatis jari pengemban adat. Lamun wah adat jari kepale dese, otomatis jari pengemong kerame. Ndeq kanggo ndeq wikan adat kepale dese, ndeq kanggo ndeq wikan adat masih pengemban kadus, kadus keliang atau saq mangkin kebaos aran kepala, napi, ngeten, napi istilah staf, apa namanya niki, di perangkat desa harus wikan tadi. Sehingga uraian lamun bau ke depan dengan ngiring margi maraq niki, dendeq saq enggaq doang ya, anu, siq pemerintah mangkin. Setiap pembangunan harus araq landasan AMDAL, analisa dampak lingkungan, gangguan jok kesehatan, gangguan jok ketertiban, gangguan jok pertanian, gangguan jok hutan segala macam. Lamun bau mangkin setiap gerak-gerik pembangunan pemerintah niki harus ada analisa gangguan terhadap gangguan di jok adat istiadat Sasak niki. Niki paling penting. Perayan dane sanak 2 bulan yang lalu dari Fakultas Hukum dari napi tu, Semarang tu, dan Universitas UIN Pajajaran apa, ya? Sampun di ke pondok, ya. Ia atur yang beliau-beliau ni. Selama ini banyak kita dengar, kita diharapkan untuk jangan sampai pembangunan bertentangan, akan mengganggu lingkungan hidup, akan mengganggu kesehatan, akan mengganggu sifat. Tapi ini naraq, tidak pernah kita berpikir tentang ini. Bagaimana pembangunan itu dilakukan akan mengganggu tidak terhadap adat-adat istiadat Sasak sebelum. Niki juga penting. Nah, sing harapan dewek, ketua-ketua lembaga adat desa maupun dusun, awak, hal-hal misal mangkin khusus jam pelungguh misalnya ke leq Paer Lauq niki, kaki Paer Lauq, serapat dengan pintu masuk dengan turis-turis saq niki. Harus masjidnya, napi saq ian gawe, napi saq ian marga, napi saq ian bahasa kerama unikane bahasa kasar, harus araq landasan sesuai dengan adat-adat dan istiadat. Kebetulan uiq teman ikan ci dewek, ci Gede Guntur ya, sampun tekukuhkan niki uiq napi aran, ketua kerama adat Kecamatan Pujut. Insya Allah beliau akan menerapkan setiap pembangunan, setiap segala macam yang tegawe di desa dusun, di Paer Pujut niki harus naraq koordinasi dengan lembaga adat setempat. Adin saq ngiring segulung segeleng, lebur anyong, saling sedok, aiq meneng baq bau tunyuk niki. Nggih. Nah, niki yang terpenting. Nah, terus saq terakhir, mangkin araq bagian dari beliau-beliau dalam beberapa bab saq mangkin saya aturan niki dalam sampun pelungguh baosan nenten secara rinci tentang aturan, araq bab tata krama baruq niki satu pos dari kepala dinas, araq bab tata busana, araq bab tata bahasa, araq bab tata upacara. Nah, niki saq ngiring mangkin lindiang. Laguq yakin ke dewek dalam kesempatan niki araq doang saq yaq tekayunang, ni kurang pas, ni kurang pas. Laguq andin pun araq seperbedaan sekediq di antara tiang pelungguh Paer Lauq, Dayuh Tengaq, Bak, Lombok Tengah niki, ie tetep ngiring toloq, segulung segeleng, lebur anyong saling cedok, lain tutuq, lain jajah, lain gubuk, lain adat, harus saling menghargai. Nah, perayan niki jadi pembukaan di dewek, mudah-mudahan mangkin saq araq jari pengandika-pengandika, pewarta, saran masukan, araq metaken, ada yang bertanya, daweg. Laguq lamun bau, setiap pertanyaan mangkin saq yaq temunggahang, ya, dalam pengandika metaken bertanya, lamun bau, ada saq ngiring bahasa Sasak, kan metaken niki. Ya, lamun bau, araq hadiah, ya, paling selesai, bahasa Sasak. Nggih. Nah, sebab dia bagian dari bahasa mangkin kita nggih. Sai pun yaq metaken, adin saq bahasa Sasak. Nggih. Amun naq bau tau. Adin saq bagian dari sosialisasi perayan. Sekedar niki leq dewek ampure, mangkin dewek lanjutkan jok arepan beli dan beli putri atau bajang ke bajang esan untuk moderator atau kita langsung buka masa, buka sesi diskusi, dialog, daweg. Napi saq kirang atur-atur, daweg, burung ngiring nunas ice dewek ada saq lengkapi. Ampure, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.